Buenas, ¿cómo están? Bienvenidos a un video más de nuestro canal de YouTube de Pereira Mayorista de Bici Partes. Los invitamos a que nos sigan en este canal y también en las redes sociales, en Facebook de Pereira Mayorista. Hoy vamos a continuar un poco con lo que presentamos en Expo Bici 2017, lo que es la línea de lentes NRC, New Ride Concept, y hoy tenemos una línea de lentes 2017-2018 con la que contamos en stock. Y queríamos presentarles un poco tanto a los que mostramos en Expo, a también cómo es la presentación de estos lentes de alta gama para que puedan vestir sus locales, para que puedan ofrecer un producto de mejor prestación, un producto que va a mover al consumidor a un precio siguiente y que también va a lograr una gran experiencia en los usuarios, a no querer volver atrás a un lente económico, sino un lente que les dure mucho más. Tenemos la línea X1 RR, que es una línea muy novedosa en color dorado, que es lo que se viene para el 2018, un lente que no tiene marcos, que es extra liviano. La verdad contamos con los marcos en blanco y en negro, siempre con el detalle en dorado. La línea XY, que ya la presentamos en Expo Bici, con su parte asimétrica, corte izquierdo bien pegado al pómulo y corte derecho alargado con una franja para evitar que se empañe. La línea X2 y X3, que son las pioneras en combinar los colores, y la parte de X3 ya sin el marco, y aquí les muestro un poquito cómo vienen presentadas. X1, abrimos la caja, que es un cartón bastante interesante, tenemos el manual y la garantía. Les recordamos lo que siempre presentamos con NRC, las micas de la línea Carl Zeiss. Carl Zeiss es una marca, es una línea exclusivamente pensada en óptica, pensada en la visión más nítida posible del usuario. Una pulsera como obsequio, siempre el marketing acompañando a la línea de lentes italianos. Les decía, la parte del catálogo, la garantía y la certificación by Zeiss, que pueden encontrar en cada uno de los lentes NRC. Este pequeño tatuaje, si se quiere, que traen las micas y que hacen de que certifican que el lente es original y que por supuesto la mica les va a durar mucho más tiempo del que esperan. La bolsa, que con la cual estamos acostumbrados a la mayoría de los lentes, que es la que permite limpiarlos y evitar que se rayen, ¿sí? Y bueno, aquí vemos el modelo X1, blanco combinado rojo, como habíamos presentado en otros videos, que la nariz es regulable completamente, toda la línea X tiene esta prestación, y también patillas bien flexibles, ¿sí?, de policarbonato, y la posibilidad de sacar las gomitas y hacer de la lente una lente más aerodinámica, más liviana, más fresca, todo en el mismo modelo, ¿sí? Fácil poner y sacar. Esta es la línea de X1. La línea X2, con la misma presentación, el cartón de muy buena calidad, la pulserita siempre haciendo facha al usar nuestros lentes y acompañando el color del lente. En este caso un lente bien argentino, con borde superior e inferior, la misma prestación de regular la nariz, una lente espejada que en este caso va al color, porque podemos ver que es espejada, que es un espejado en azul combinando los colores. De nuevo la posibilidad de extraer la gomita. Y la que nos interesa más presentar, que es la X3, ¿sí?, que es el modelo, en este caso es el modelo Angliru, que es el color amarillo flúor, y es la más buscada o la más usada en estos momentos. La línea X en la tapa, la pulserita al tono. En este caso nos vamos a encontrar con el manual y catálogo, el certificado de garantía de Zeiss y una mica de reemplazo en transparente en el mismo material de su bolsita. Ningún nylon, ninguna bolsita básica, sino un lente bien transparente para usar de noche, y la lente completamente protegida en su bolsa de tela. Un detalle también a considerar es, además de las gomitas, la regulación de la nariz, es la posibilidad en todos los modelos X3 que podemos utilizar prescripción. Esto es tan sencillo como buscar la graduación de nuestros lentes, ir a nuestra óptica llevando solamente esto, ¿sí?, y nuestro aumento lo colocarán aquí en policarbonato preferentemente, o en
lentes orgánicas como para evitar que estallen o que nos lastimen la cara en una eventual caída. Y la colocación, como ven, además de no agregarle demasiado peso a las lentes, es bien sencilla y bien pegada a los puntos exactos de visión del ciclista. Aquí la tienen, una de las lentes más bonitas de la marca, que la verdad viene con todo para no necesitar más de un juego de lentes para todo uso. Espero les haya gustado y que elijan nuestros productos, nos elijan seguir en el canal de YouTube y nos acompañen en los próximos lanzamientos. Muchísimas gracias.